10 компанийы минӕвӕрттӕ фембӕлдысты Цӕгат Кавказы хӕххон металлургон институты ӕрыгон специалисттимӕ. Ваканситы армукъайы студенттӕн фадат уыд сӕ фидӕны куыстдӕтджытӕм фӕрстытӕ раттын. Баст уыдысты мызд, карьерӕ ӕмӕ куысты ӕууӕлтимӕ. Фӕлтӕрдджын уазджытӕ хъӕугӕ амынддзинӕдтӕ радтой, курдиатджындӕр ахуырдзаутӕм та фӕдзырдтой кусынмӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Энергетик кӕй суыдзӕн, уый Вадим Силаев скъолайы зыдта. Электрон тыхимӕ баст хъуыддӕгтӕм уарзондзинад ӕм равзӕрд радиокъордты. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ фидӕны дӕсныйад кӕд ӕнцон нӕу, уӕддӕр цымыдисаг у. Алкӕддӕр фарста аиуварс кӕнынӕн цырд агурын хъӕуы раст уынаффӕ. Электромеханикон факультеты цыппӕрӕм курсы студентӕн ӕхсызгон у, куыстдӕттӕн компаниты минӕвӕрттимӕ кӕй базонгӕ ис, уый. Заинтересовали они нас. Вот не только меня, но и моих ребят, как от лица моей кафедры, от моей группы могу рассказывать об этом. Вот мы планируем связать свою жизнь именно вот с предприятиями, связанными с топливно-энергетическим комплексом, это ПАО ГМК и вот ФСК АЭС. Также смотрим еще Русгидро. Электромеханикон факультеты студенттимӕ фембӕлдмӕ ӕрбацыдысты 10 куыстдӕттӕджы. Армукъайы ӕрмӕст куысты бынӕттыл ныхас нӕ цыд. Ӕмбырд рауад цымыдисаг, специалисттӕ нӕ бавгъау кодтой сӕ фӕлтӕрддзинад дӕр. Из каждого потока мы гарантированно можем принять там до 5-10 человек ежегодно. Вот для дальнейшего, значит, получения опыта работы, ну и карьерного роста, если специалист будет, значит, показывать результаты. Студентты ма цымыдис кодта мызды бӕрц дӕр, уыимӕ сӕ куыст ӕмӕ ахуыр иумӕ бабӕттын къухы бафтдзӕн ӕви нӕ, уый дӕр. Мадзалы ма архайдта уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны разамынд, факультеты профессортӕ ӕмӕ педагогтӕ. Куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй теоримӕ практикӕ иумӕ сбӕттын у хорз хъуыддаг. Такие мероприятия очень важны. Ну и если даже, конечно, сразу представители предприятий наших ребят не оценят, то тоже не какое-то все-таки впечатление могут получить от этого и пригласить к себе на практику. В летний период отпусков всегда есть какие-то вакансии, и ребята с удовольствием бы поработали, может быть, пусть не полный рабочий день, но сами бы у нас механики, они бы познакомились, что такое гаечный ключ, покрутили бы винты и лучше бы освоили оборудование. Куыстдӕттыны армукъа ацыд институты 6 факультеты, фыццаг хатт арӕзт ӕрцыд. Фӕлӕ мадзал суыдзӕн ӕрвылазон, студенттӕй бирӕтӕн ныридӕгӕн ссардтой куысты бынӕттӕ. Уазиты Зӕлинӕ, Дзӕдзойты Фатимӕ, Куыдзӕгты Азӕмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ.